Sko, mottoðum mitt hefur alltaf verið sko anything is possible, sko. Það allt hægt. En svo ég var að færa það nú yfir í sko impossible is nothing. Já. Það bara, það ekki slagur því? Jú, ég hef einhvers staðar heilt það, en allavega ég var að halda hérna, hluta á fundunum fyrir þetta Blackstone dot á Íslandi í gær, sko, gærmorgun. Og þá fattaði þetta impossible nothing, sko, því þar við byrjuðum að setja upp, sko, ég fekk leyfi fyrir, sko, þessu grill, þeir eru að selja, sko, 3 milljónir grilla á ári í Bandaríkjunum, sko. Já, það svolítið. Þetta svona panna bara sem þú stekir á svona 20 kilo panna skilur. Þetta bara eins og verðlegt grill nema bara í staðan fyrir, þú veist. Riflutnar, já. Riflutnar, þá ertu bara með pönnu. Þannig að þú lokar steikinni strax og hamburgurinn getur verið skorið á svo við erum með bacon og egg og bara, þú veist, allt þetta vegandót og... Við erum bara að byrja þér. Já, erum við að byrja þér. Já, og grillin sem sagt, ég ætla nú bara að panta þetta fyrir Ísland skilur til að selja í gegnum hópkaup. Og þeir voru búin að vera að reyna að koma svo framfæri í Bandaríkjunum, nei, í Evrópu sem sagt, þetta bandaríska fyrirtæki. Og það gekk illa hjá þeim, þeir áttu þessu ekki á CE-merkingum og skildi ekki raunar hvernig hérna, Evrópa þetta allt öðruvísi, það fullt að reglugerðum og 27 lönd og þú veist, mm-hmm. sem, þú veist að mismunandi máliskur og allt saman, þannig að það gekk illa hjá þeim, en þeir voru eiginlega ekki tilbúin sko að að selja okkur á Íslandi því að þeir eru vissu öllu þessu vandamálum þannig að þetta var fyrir 5 ára sér ég sá þetta grill fyrst sko og þannig ég fór á heimsóttið og talaði við og var að kringuðu alveg helingi og var alltaf að vera eitthvað eftir þeim og síðan hérna reyndu þeir sjálfir fyrir COVID að koma grillan á markað í Evrópu en þeir voru reknir tilbaka því séverkingarna voru ekki réttar og þetta var allt í rugli þannig að þegar ég kem svo út til þeirra strax eftir COVID bara leið, ég held ég 3 dögum eftir að opnaði fyrir Ameríku þá var ég kóðin til Logan í Utah okay. 70.000 manna bæ það sem eru eiginlega bara mormónar og ég fór í gegnum þetta með þeim og þeir sagði að þú getur rettað þessu séverkingu þá getum við skoða málið aðeins þannig að ég tók bara með mér eitt grillmaður og fór með það til Leicester í Englandi Mm-hmm. samti þarf við aðla til að fá CE-merkingar á þetta og það gekk og fór svo aftur út til þeirra og þá segir þeirra, viltu ekki bara taka Evrópu og það náttúrulega, þú ertu að vera svolítið klikkaði til að segja já í því okay. ég sagði já og hérna svo þurfti ég að fara að ráða starfsfólk og finna ráðgjafa með mér og allt saman og við stofnum við fyrirtæki og erum núna staðsettum með skrifstofur í Danmörku Hvernig að ákveða svona, þú veist, maður pæli ef maður frumkvöðull eins og þú Já. Það væntanlega mikið af hugmyndum en þegar þú ferðin í svona, þá veistu náttúrulega að þetta mikið vinna já. Og þú veist, hvað er það sem að lætur, hvað er það sem lætur að hugsa, þetta eitthvað Það er sko, gott og núna okkar gott Oft ég með alveg fullt af sko verkefnum í huganum og í vinslu Þannig að svo þetta bara elta það sem að sko er að ganga þá bara vera að setja all inn í það sko, það gerði ég einmitt þarna Og svo byrjar maður alltaf, þú veist, sérstaklega þegar maður frumkvöld, þá gerir maður eitthvað sem maður kannski alltaf verið að segja við, þetta ekki hægt, þú getur ekki gert það svona, það var aldrei að gera svona og það lenti ég einmitt, ég réð mér sko danskan, hérna, framkvæmdastjóra eða sölustjóra, sem hafði unni á frönsku risa fyrirtæki og verið sölustjóra yfir Evrópu, og það tók mig, held ég, 6 mánuðan á honum og ég hérna, fekk hann yfir til Íslands og var svo að vinna með honum úti og var alltaf að láta hjálpa mér aðeins meira og meira. Þannig að ég náði honum endalega inn og hann hérna byrjaði að vinna hjá mér og ég sé hún að byrja að selja í öllum löndum í Evrópu. Þetta eru 31 lönd, þetta er Evrópusambandslöndin og síðan hérna UK eða Bretland, Sviss, Noregur og Ísland sem eru fyrir utan. Já. Og hann sagði, sko, fyrstilega ég bara, ég hef vitað sko, þetta ekki hægt, þú getur ekki byrja að selja í öllu löndum svona beint. Þú verður að taka þessi, velja þér 5-6 lönd og fara inn í þau. En ég vissi alveg hvað Bandaríkjamennir vildu, þeir vildu bara komast inn í Evrópu, sko, þeir náttúrulega finnst það bara svo að fara inn í Bandaríkin, og það er auðvelt. Þannig að hérna, ég sagði, nei, það verður bara farið í öll löndin og það sem meira er, við þurfum að vera með sem sagt, sölusíði, svona heimasíði þess að þú getur selt á netinu. Það þetta vera hægt að selja til allra landi í Evrópu, þannig að ef einhver panta sig grill í Grikklandi,
þá þarf hann að fá þennan tvekja daga. Og auðvitað var sagt, þetta alltaf ekki fræður mögulegt að sé hægt að gera. Mm-hmm. En við fengum svo fyrstu vörðanuna í endan í júní og fengum, held ég, 11 gáma og þeir seldust bara upp eins og skot og við erum að selja í, núna við erum komin í 22 lönd sem við erum að selja til og er að raun og veru þá ég að tala sko til viðskiptavenni eins og bara búða eða dreifingaræðala mm-hmm. en síðan eru að selja til þessara 31 landa í gegnum neti og það bara virkar þá bara þú veist koma pantana á hverjum degi mm-hmm. það alveg ótrúlegt þetta náttúrulega 400 miljón manna svæði Verða menn ekkert treyttir á sko þegar að því að mikið af fólki sem með alls konar hugmyndir. Já. Hugmyndir að gera eitthvað. Svo það fólk sem lætur hugmyndina verða veruleika eins og Já. Þú. Ég hef nú farið í nokkur svona verkefni þar sem ég hef látið eitthvað verða veruleika og þá fattar yfirleitt eftir á þetta var miklu meiri vinna heldur en ég hélt. Miklu meira vesen heldur en ég hélt. Miklu fleiri hlutir sem þurfti að gera heldur en ég hélt. Og svo ertu búin að fara í gegnum þetta ferli kannski aftur og aftur og aftur. Er þá engin punktur þar sem þú segir nei, heyrðu, ég sé bara strax að þetta verður of mikið vesen. Nei, ég einhvern veginn, að því ég segi sko, með hérna nýja mottóðum mitt sko, impossible is nothing að þá veit ég að þetta mun allt leysast að vera hægt og það öðru eru brekkur á leiðinu og alls konar hindranir og sérstaklega það sem er erfiðast oft það að fólk að segja að þetta sé ekki hægt en það einhvern veginn hveti myndið þá það og ég hef bara virkilega gaman að þessu og þetta sko, mér finnst ég ekki verið í vinninni sko Það mynd að lesa bók eftir Steve Jobs eða heitir sko After Steve og hann þegar hann var sko og hann var að dánabeðinu við komum hérna með krabba minn í brísi og allt það þá var hann ennþá að fá fólk til sín sko heimti sín það sem að lápa upp í rúmu og var að tala við það um hvað var að gerast og hvað var að skipa við fyrir og gera og svo sagði einhver hann byrðu, hættur ekki bara að vinna og hérna slakar án og þess að fáu vikur eða daga sem átt eftir þetta finnst mér svo skemmtilegt og það nefnilega þú verður að hafa passion annars er leiðilt að fara í vinna ég sé þetta svolítið með mig því nú ég undanförnum árum búin að mikið að ferðast út allan heim og ég tek yfirleitt vinnuna með mér og mér finnst einmitt bara einhvern veginn stundum hef ég, já, nú geti tekið eitthvað vinnulaust tímabilin ég finnst bara, það gaman að því sem ég að gera Nákvæmlega. Og það bara why not? Það nefnilega mjög mikilvægt, sko. Sumir fara, sko, í vinnun á mótnan og það bara, þeir vita að byrja að leiðalegu dagur, sko. Já, það náttúrulega ekki gott. Nei, ég vil ekki vera þar. Til dæmis, ég hef ekki fengið, sem sagt, laun frá neinum frá því að ég hætti á bílasölinni braut, sko, 1980. Það var engi borga með laun. Nei, mitt. Ég hef bara þetta að gera allt sjálfur og... Er það ekki góð tilfinning að einhvern veginn, hérna, búa til sín eigin verkefni búa til sín eigin peninga og hérna vera bara sín eigin herra. Það raun og veru mjög gott sko. Ég nefnilega áttaði með því sko þegar ég var búin að flytja nokkur hundruð mál munnlega í fyrir dómstólum og var búin að reka stóra lögfræðistofu að ég sat einu svona einn eftir þá var allir fælnir úr vinnunni skilur ég átti að þetta klára eitthvað og ég er að fara svona yfir dagbókina mína þá var hann eitthvað ekki símanum og bara á borðinu og ég fletti nokkrum vikum og ég sá bara allt í hennu að ég var ekki með neina stjórn á neina þarna þú veist ég átti að vera þann út af því að dómarinn sagði þú eru að koma þangað ég átti að skila greina gera því ég fekk einhver tilkynning það það var eitthvað fólk búið að bóka viðtal hjá mér ég var bara sá það ég var ekki með neina stjórn á mínu lífi og það sko hvernig ætlar að fara í frí og gera eitthvað þetta bara mjög erfitt en mér var skammar í lögfræðinni en ég hugsa bara þessum kafla verður að ljúka nú ætli ég bara geta gert allt sem ég langa til ef ég langa til Ítalíu á morgun þá geti ég gert það það ekkert sem bindur mig hvernig að því þetta frábær punktur ég held að séu mjög margir sem í þessari stöðu að þeir það gengur kannski vel í því sem þeir eru að gera en þú samt finnur það ég ætti að vera að gera eitthvað annað en þegar það eins og út að lýsa þegar þú komið með þú veist lögfræðistofu það góð business þú veist, að taka stökkið eitt að hugsa já. Ég ætti að fara að gera eitthvað annað en annað að segja ok, nú bara ætla ég að stökk út í óvissuna af því að tilneyingun okkar er náttúrulega sérstaklega ef við erum að þéna vel að þá alltaf bara já, heyrðu, gerir þetta aðeins seinna og svo en... bara líður ævinn og þú gerir aldrei sko. Nákvæmlega lífið nefnilega sko unaðslegt og það maður verður að njóta þess og leið og þú ert orðin sem sagt háður einhver öðru að þá ertu kominn í vist vesen þó að þú hafi það gott mm-hmm. og
þú veist það líka fullt af fólki sem bara að vinna allan sólarhringin og á fullt af pening en þú veist það raunveru ekkert ríkar en ég og þú skilur því að það ekki að njóta peningana eins og þannig að mér finnst miklu meiri hérna þægindi því að geta gert allt sem ég vil og ég reyna yfirleitt að gera það skilur en auðvitað þarf maður að takmarka sig á fullt af hlutum fjölskylda, það eru hérna peningar umislegt en svona möguleikin að geta gert þetta alveg gríðalega góður staðan fyrir að vera fastur einhvers stað bara 9-5 vinnu það sem eftir efnar þarf fólk að vera 9-5 skilur en ég gat losum út úr því ég bara laus og það bara rosalega góð tilfinning og þess vegna get ég bara stokkið úr verkefnum ég get einbeitt mér að einhverjum öðrum verkefnum og síðan alltaf það sem ég reyna að gera að koma því þannig fyrir að maður getur unni hvað sem og það geti ég þessu starfið síðan núna ég vil bara svara á tölvunni og raunar eru þetta fyrirtæki sem við erum að byggja upp þetta sem heitir hérna Serum Blackstone Grillin fyrir Evrópu það raunar eru bara online fyrirtæki við erum búin að koma að þannig fyrir að við notum Shopify og Shopify Plus ég erum alltaf að drega mér yfirleitt besta fólkið og það eitt sem að hjálpa með Shopify Plus Hilmar Bindur og hann algjör snillingur þannig að við búum til bara form þar sem að ef þú ert með búði í Finnlandi þá getur þú skráðið inn á síðuna þú fer í credit check og þú fer svo inn í kerfið hjá okkur ef þú stendst credit check og allt þetta og svo getur þú bara skráðið inn í bakendan hjá okkur og þar getur þú pantað og sérðu allar vörurnar, allar upplýsingar það hvað mikið á lager, allt saman þannig að þeir gera bara pantanir, það fer beint inn í vöruhús leða pöntunni komin við, eina sem við þurfum að gera sá búið að borga eða að vara með credit og svo bara segjum við vöruhúsir losa vöruna þannig að þetta eru raunar bara kannski hjá tvö klikki á okkur Einmitt. Maður þarf aldrei að tala við okkur eða búðin því að hann getur bara alltaf farið inn og breytt og ef einhverju nýja vörur þá fer hann bara tilkynning og þá getur hann kíkt inn aftur og pantað þannig að það komir ótrúlega mögulega með þessari tækni sem komin sko. Já og við vorum einmitt að hugsa sko hvað gerum við ef við gerum þetta á gamla mótan að fá sending eða sem sagt pantanir á Excel skjölum fara yfir það, koma þeim áfram og það getur orðið fullt af mistökum og við þurfum bara, þú veist ég held að þessi bandaríkjunum með 100 manna teimi bara að taka við pöntunum og koma þeim í gegnum kerfið við þurfum bara að raunum að reyta sem að segir við erum að fara eða hún þarf ekki að fara þannig að það bara breytist mikið og við áætlum að það sé til dæmis 7500 sölupunktar sem að munu nálgast okkur á næstu 4-5 árum við þyrftum að vera með 100 manna teimi bara að taka við pöntunum en við vitum ekki af þessu núna, það bara rúlar í gegn. Þú töluðum aðeins áður en viðtalið byrjaði, þú varst búin að fara í marga flugferðir á þessu ári. Já. eitthvað sko að ég man hann í kringum hrunið og þá var ég stundum að tala við eitthvað sem voru að vinna í bönkunum í stjórnarnarstöðum sem voru að tala við mitt, ég var með hérna 200 ferðardag á síðasta ári og þeir voru yfirleitt orðin mjög þreyttir á sig. Já. En eitthvað sko við að eins og þú segja og hérna Gana og þú ert þarna og þú ert eitthvað við einmitt að þegar þú ert með þitt eigi verkefni að það eitthvað við að vera ferðast út allan heim og vera að gera díla og þetta þú ert ekki að gera þetta fyrir einhvern annan sem að heldur manni þá ferskum og þá hefur maður bara gaman að því að vera alltaf að ferðast sko. Algjörlega já sko ég hef farið núna til 70 landa Gana var númer 70 hjá mér. Okay. Þannig að ég fer yfirleitt svona 80 til 100 flugferðir ári og búin að gera það mörg ár sem aftur móti því að ég á fullt af vinum út allan heim Einmitt. Fullt af tengingum og tækifærum og fæ, ég í miklu sambandi stóran hluta þessu fólki nokkru sem ári og svo oft sagt mig hvernig nennur að vera að fljúga svona mikið það ekki leiðilegt að vera í flugvélum ég líti ekki á þetta þannig sko ef ég þarf að fljúga, þá ætla ég bara að hafa gaman þannig ég undirbý mig bara vel ég hef einhverja mynd á iPadin eða les eða bara slaka á ég reyni nú að vinna eða ekkert í vélunum nema þessu gríðalega löngu flugum eins og það bara 12 til 14 tíma flug þá er, þú veist, það þarf að gera ýmsa hluti ekki bara að lesa eða horfa einhverja mynd en bara þess að styttri flugferðir þær eru fyrir mig bara ekkert mál og ég kann á flesta flugvelli þetta mjög, maður bara labbar í gegn og veit alveg hvernig maður á að koma og þannig að hlutindin orðið mjög þægilegir skilur það bara, og eins og segi, ég leilni bara ekki að líta á þetta sem eitthvað leiðilegt síðan þú, þetta bara skemmtir því að fara í flug, gaman Einmitt. Hérna,
Gana nummer 70. Ég Tansanía var nummer 60 hjá mér. Já. ég veit mér langar svolti að koma til Gana sko. Hvað hérna hvað myndir þú segja sé eftirminnilegast? Norður-Kórea? Já, Norður-Kórea var náttla ótrúlegt ferðalag sko. Það var ja það tók mig 1 og hálft ár að fá sem sagt komast í gegnum fá sem sagt áritun og allt þetta. Mm-hmm. Og það var náttla allt öðruvísi landi maður hefur séð. Allstar annars staðar. Ég hef vissu farið til hérna Moldóvu og svona landa sem voru mjög lokuð fyrir hrun, eða sem sagt fyrir áður en að Berlínarmúrinn hrundi. Mm-hmm. Og þar var fólk sko heila þegið á vissan hátt. Það var sko búið að vera að loka hann inn í fjallgarðu og það var bara sem sagt komaristörnd í krigu þá mm-hmm. og þau heldur bara lífið væri svona. Þú veist, það var ekkit verið að endilega herja á þá og þar bara sko fólki fór að gráta bara þegar að áttaði sig á því að það var bara annar heimur fyrir utan þar sem að fólk hafði það bara þokkalegt þannig að fólk bara það hafði sem sagt þegar að áttaði sig á því það bara fannst að hafði verið bara þrælar bara búið að vinna fyrir fá ekkert úr bítum Einmitt. En hélt, það vissi ekki betur það hélt bara að þetta væri bara lífið en það fór bara að gráta og ég kom að það nokkrum árum eftir að allt að fólk var að fatta þetta og það bara var það voru allir í hálfgerðu sjokki bara En svo ferðu til Norður-Kóreu, það bara massivt verið að heila þú þig, stanslaust. Og ennþá, þú veist, hægt að loka það mikið á interneti, að fólki eins og í Norður-Kóreu veit ekki að það önnur veröld? Já, það veit að það eitthvað þarna fyrir utan, en það samt rosalega heila þig. Ég reyndi að nálgast fólk og náði í burtu og tala við það og það var bara að segja með sögur, sko, bara, já, herri, það bara, við hefum fengið hérna túrista frá Bandaríkjunum og þar bara fólk drepið inn í íbúðunum og það liggur bara í bara hérna ræsunum og þetta bara rosalegt líf og svo þetta fólk að segja okkur að þetta sé bara allt í lagi hérna. Það bara, þú veist, en bara fólki talaði við mig bara alveg eins og það bara treði nákvæmlega þeir sem að segja, kannski var að hrætt, ég veit það ekki. En hvernig sko, það náttúrulega væntanlega mjög mikið verið að reyna að ritstýra ferðinni þegar þú ferð til Norður-Kóreu. Þetta var eins og Truman Show. Er það ekki? Algjörlega. Þegar við áður við förum, þá hérna förum við á litla ferðarskrifstofu, sem einhverju bakhúsi í Peking, þegar það bara flóið frá Peking eða Moskvu. Og þar eru við einhverju eins og hálfstíma fyrirlesti hvað má gera og hvað má ekki gera og ég bara, já, mitt, ekkert mál. Og svo fengum við stóran samning sem þetta kvitt undir, sko, það sem að okkur er stemt og allt ef við myndum eitthvað bróta þessi og getur lent í vesinni, bróta þessar reglur. En þeir voru mjög sniður þegar þeir kikkuðu út meðinu, sko, því við erum með, fengum gæt, túlk og bílstjóra og einhvern eitt sem átti að vera með okkur líka, bara aðstofa okkur, aðstofa maður, þannig að það voru fjórir aðilar og það var sagt við okkur sem sagt, ef að þið brjótið eitthvað af þessum reglum, þá fer þetta fólk í 5 ára á fangelsi. Þar með var engar reglur brotnar. Einmitt. Þú bara, þetta var reyndist eitt fólk og þú vildir ekki gera neitt sem gætt gert að verka með það með til endi vesinni. Einmitt. Þannig að þú fórst bara eftir reglunum og það var alltaf einhver með þér, það var sem sagt, þú fast aldrei gast aldrei færi neitt eitt sjálfur. Mm. Og það var alltaf einhver mínibuss sem tók við okkur, við vorum 5 saman og þá var farið með okkur sko í gegnum einhverja götur og ef við reyndum sko ítreka að vera sein og þú veist raska svolítið dagskráni og stundu þegar maður var að kera þá voru bílar að krossa og fólk að labba og svo leit maður tilbaka það var ekkert, það var bara allt horfið bílarnir og allt því að það er eitt sem þú segir sko það eru stóra götur og einhverju bílar að keira í kringu þig mm-hmm. svona og en þú áttaðir allt í hérna því sko að það voru engin bílastæði engin bílastæðin í stær mm-hmm. Það er ekki bíla til að leggja það eru bíla bara sem eru rúnt eitthvað að kera mm-hmm. og þetta var bara vírit sko. Bara hluta einhverju leikmynd já, það var bara og eins og þegar við komum á hérna hóteli fiskipti og vorum að lappin í lyftu þá kom maður og kona inn í lyftuna með okkur lyftan stoppa svo 50 hæði eitthvað þar lappaði konan út en það hafði aldrei ítt á 50 sko og kom engin inn hún bara labbaði út á 50 svo bara fórum við upp og þá kom einhverjum 2 inn þetta var bara, það var vírt sko Já. Það var bara eins og að vera í Trúmasjó Hefur einhvern tíðan upplifað hérna í þessum 70 löndum að vera í landið þar? Þessi þáttur áskriftaþáttur Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum aukaefni og nýjum þætti í hverri viku